иаарласны алхрақәа ҟалоит. Убраҵәҟьа зымч ԥызшәарц зҭаху иааиуазар, даҟазар ихықәиргылааит, ауаа агәра диргааит, абри иара ида уаҳа ԥсыхәа шамам Аԥсны апрезидентра аганахьала, нас иазхәыцуа урҭ рҩызцәа имаҷымкәа иҟалоит рҳәеит макьана хәҩык-фҩык, уи ҳара иҳаздырӡом, аха иахьа ҳакәша-мыкәша иҟаҳбоит ҳара, Қырҭтәыла амитингқәа ирҿуп, уагь нас макьана иҟало уаҩы издырӡом, уагь абыржә иахьа аҳәынҭқаррахь инеиз ауаа, убырҭгьы иқәцаны абра аибашьра аҩбатәи афронт ҳәа захьӡу убри аадыртырц рҭахуп. Аурысцәа ҳакәша-мыкәша аибашьра иаҿуп, изҿу жәбоит, уагь уаҵәы иҟало ҳаздырӡом. Ҳара иахьа зегьы ҳхы иазаҳамуа, ҳхы ҳаӷоуп ҳара аԥсуаа, са сахьынӡахәаԥшуа убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит, ҳара-ҳара ҳхы иазеицәоу иаҟаҳамҵо иахьа аӡәгьы ҳара иаҳзеицәоу акагьы аҟаҵара даҿым. Уара аурыс даҳҭахым ҳҳәеит. Аурыс даҳҭахымзар, иаҳҭахыда, иҳамада ҩызас? Абри ҩынтә-хынтә исҳәахьеит, исҭахӡам иҵегь ҿыц аҳәара, аурыс иоуп ҳара иахьа иҳавагылоу иҳамоу. Аурыс ҳа ҳивагылоуп ҳәа уи иаанагаӡом, ҳаҽиҵаҳажьроуп ҳәа, аха дҳацхраауеит. Аԥара ҳаиҭоит, ҳихьчоит, ҳҳәаақәа ихьчоит, ҳамшынқәа ихьчоит, сшәыцхраауеит, иҳәеит, шәыҩныҵҟа шәыҽшәырҽеи, ҳара уҩыза апрограмма ҳамаӡам, иҳәеит Лавров, Аԥсны ҳнапаҿы аагара, иҳәеит, ҳара иҳамоу ҳадгьылқәа ҳара иҳазхоит, рҳәеит. Иахьа апрезидент дызлагалакгьы, ари иҭиит, ани иҭиит, егьи иҭиит рҳәоит, ииҭиз ҳәа акгьы збаӡом, изҭиуа ҳара ажәлар ҳауп зегь зҭиуа, акыр аӡәыр акриҭиуазар. Аибашьра нҵәеижьҭеи 30 шықәса анахьгьы арахьгьы аҭира иаҿу ҳара ҳауп. Апрезидентцәа ирҭиз ҳәа акгьы збаӡом сара, иахьатәи апрезидентгьы уахгьы-ҽынгьы дмыцәаӡакәа акы ахьы ҳкылигарц ҳҭахуп, аибашьра ҟамлакәа абри ҳҭагылазаашьа, ҳекономика иаҳа иӷәӷәахарц убри ауп дызҿу. Нас ижәбоит, Карабах ҳәа иаҟаз аҳәынҭқарра. Ҳара ҳаасҭагь абџьар рыман, зегь рыман, аха акагьы рзаҟамҵаӡеит аурыс данрывамгыла. Ҳаргьы убри аҩыза ҳақәшәар уаҵәы ҳрыцҳамхеи нас, абри аҟара зегь нышықәсала ҳаԥсны мырӡакәа иахьа уажәраанӡа иааҳгаз иаҳцәыӡыр. Ҩызас иҳамоу иԥхьан, ишысҳәаз еиԥш, ҽазнык исҳәоит, аурыс иоуп ҳзыхьчо, убри шәшьыра ҳаанагоит, ҳара анцәа ак ҟаумҵан, ак ҟалар, зегь убрахь ҳцаны ҳаҿагылоит, аха ҳара ҳамчқәа азхаӡом, иахьатәи аибашьра зынӡа ҽакала иоуп. Абри аҽаанкылара аҭахуп иахьа, аҽаанкылара аҭахуп, убри аҽы иалӡом ҳаԥхьаҟа. Алхрақәа рҿы рхы ԥыршәааит, иқәгылааит, иааиуа дзусҭазаалакгьы ҳнеины идаҳныҳәалоит.